Kurumirira kiriga kiria kigumeire thama ya Mau amwe makirega nayo na kuga uyu ti mubango wa thirikari. Mwaria wa thirikari Colonel Cyrus Oguna ni akinyiriria ati mubango uyu uratabanio ni thirikari na kuga ati no guthie na mbere. The process of saving Mau must go on, and that's the position of the government. It has to go on. Oguna akianira ati mubango uyu ni ugutheremio mitito-ini ya Mount Kenya na Aberdare na mitito-ini ingi iria ni ihumo cia mai. Mihang'o ino iratabanio kugitira na gucokia riri wa ihumo cia mai kuringana na ngirimiti ya urumwe wa kimabũrũri UN iria muoroto wayo ni kugitira ihumo ciothe cia mai na kwa muhiano guku bũrũri-ini rũĩ rwa Mara ni ruhwite ni uthukangia wa mutito wa Mau na gucungiriria nyamu guthamira bũrũri-ini wa Tanzania rũria-ini rwa nyamu rwa Serengeti kuma rũria rwa Masai Mara. Mau is a critical aspect of this country in terms of water distribution, in terms of water generation, in terms of ensuring that our major rivers which supply water to many parts of this country, and also that help in terms of achieving food security, is protected. Gukiri uguo kamiti ya watho na kihoto ya Senate ni yuritie minister wa maria maturigiceirie Keriako Biko na arugamiria ruhonge rwa kuramata mitizo KFS gwikinya mbere ya kamiti no kiumia turorete niguo gutariria uhoro makiria wigie kirigisha giki kia Mau. Tunataka tuone ridhaa kwa hizo familia ama wananchi ambao wanatolewa zaidi ya 60,000. Wakenya wasitolewe tu na kuweka barabara kama umbwa. Lazima wapewe haki yao kama Mkenya ambaye sheria na katiba limetolewa. Seneta wa Nandi Samson Cherargei ni okireire aria maraigirio teti ndeto-ini ino na kauga ati atongoria gicigo giki ni mehaririirie gutetera andu ao. Na hii side effects ya handshake imekuwa ni kuangamiza watu ambao wanaonekana kuwa wanaelekea mlengo fulani ama wanatetea agenda fulani ya watu wao. Na ona thutha wa thirikari kuga thukuru icokererio mwena uyu niguo kuhe mweke arutwo gwika igeranio cia kibũrũri gutire na arutwo macokereirie mathukuru-ini maya na gukwa andu aingi no gwithagathaga marethagathaga guthama na gwetha uikaro mweru. Handu-ini ha Kameme TV, Jessica Mau wa Mwangi.